Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Donc, akken i d-yenna gma-tneɣ Lmulud Zeddak, yenna-yak JSK mebla Ɛibud, d taqbaylit ara nhudd. I JSK mebla Mellal? Ha? Aha kan. JSK mebla Mellal? D aɛraben ara nuɣal. La raḥ ddeɛnu fell-ak. Alors, JSK mebla Ɛibud, d taqbaylit ara nhudd. JSK mebla Mellal, d aɛraben ara nuɣal. D ṣṣeḥ. Donc, azul fell-awen, azul wid akk i ɣ-d-itabaɛen. Ciṭuḥ kan n lexbarat, rapidement, rapide, rapide kan. Rapide, rapide. Donc, rapide kan. Alors, vive JSK, vive Mellal, bien sûr. Ah, donc, s-niniɣ kan, akk i les jeunes, akk i tudrin i d-izzin Tifilkut. Ad sen-iniɣ i warrac n Tfilkut, ḥuddu aḥunnu fell-awen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa i ccɣel-agi txedmem. Donc, ils ont empêché la gendarmerie ad kecmen ar taddart bac ad awin taqcict. Voilà, voilà. Akkagi i ilaq ad nexdem, ay atmaten, afus deg ufus, taddart iḥwaǧen afus, ad tessiwel i tudrin nniḍen ad d-azzlen, axaṭer atan ufan-aɣ abrid, nuɣal-asen d rrxas, nuɣal-asen ur neswi ara, nuɣal-asen ur nesɛi ara azal. Mi sen-yeɛǧeb ad d-ruḥen ad refden abɛaḍ, mi sen-yeɛǧeb, c'est-à-dire uɣalen ara xeddmen d ddreɛ bac ay tawiḍ ɣer lḥebs a winnat, ceggeɛ-id la convocation. Ilaq ad tili ssebba déjà, mačči ẓdem kan ar yexxamen tawiḍ. Tura ma d lgirra i nella, on est obligé, ula d nekkni ilaq ad nkafeḥ fell-, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Tura ma d lgirra, on est en guerre avec vous, si on est en guerre avec la gendarmerie algérienne et la police algérienne, là, nous aussi, on peut nous défendre, on peut se défendre, on peut faire tout pour vous empêcher de rentrer dans nos villages. Donc, ay atmaten, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, ar tteddu akk ar iqerray-nwen. Wwin ibabaten, wwin les handicapés, wwin tilawin, wwin les jeunes, wwin moins jeunes, wwin imɣaren. Ulac win ur sɛin ara akk ṛṛeḥma deg wul-nsen. Wigi ttruḥun-d ar tmurt taqbaylit, mačči d ssebba d le MAK, d lekdeb. Ils n'ont rien à voir avec le MAK, wwin-ten. D ixerraṭa, d iḥirakistes, d iqbayliyen, pourvu que d aqbayli, ad t-awin ar lḥebs. Ur ten-id-tuqiɛ ara akk lmeɛna. Wigi usan-d bac ad heddmen tamurt taqbaylit, zéro kabyle, wten par tous les moyens ad sseɣlin JSK, wten amek ara ɣ-sseɣlin, amek ara ɣ-kksen nnif, amek ara ɣ-kksen lḥerma. Tura ay Iqbayliyen, tura kunwi, hein, ça vous coûte rien de les empêcher de venir dans les villages. Iẓra llan. Mi ten-twalam, iẓra. Wwet. Iẓra. Ḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-s n ddewla am tagi. Tagi mačči d ddewla tagi. Ddewla ara k-ixeddmen ala ayen n diri. Ddewla ur ken-ttḥuddu ara. Ddewla ad d-iruḥen ad k-tewwet. Ddewla ur d-nettak ara ad teččeḍ. Ddewla ad k-iǧǧen i laẓ. Ddewla ara k-iḥermen aṭas n leḥwayeǧ. Tudert inek. Ddewla ad k-yessekreh lḥayat-ik. Tagi mačči d ddewla. Tagi d lgirra. Tagi d listiɛmar afuḥan. Listiɛmar di tmurt taqbaylit. Nekkni d manṭiqat qabayil. Neɣ d leblad qbayel. Nekkni la JS Kabylie, isem-is Cabibat Lqabail. Ur s-nsemma ara ayen nniḍen. Nekkni mačči d iɛerbuben, ḥna manac aɛrab. Ya Tebboune, ya Cengriḥa, ya ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, ya Tufiq, ya wlad leḥram, ya Neẓẓar, ya Ṭḥan. Ḥna manac aɛrab, ḥna qbayel. On est fiers d'être kabyle. On est fiers d'être kabyle. Donc, ay Iqbayliyen, a les jeunes, ad ken-ihdu Ṛebbi, ay yettemɣaren n ddeɛwessu, temmutem, temmutem. Ur yakun seg uḍan ad ttawin arraw-nwen. Ad tettwalim, ad tettrum, ad tettazzalem ar leḥbus. Qurɛet iman-nwen tura. Il est tôt. Il n'est pas tard, il est tôt. Ɣiwlet. Xaṭer ma ur ten-terrim ara ɣef tewwurt n taddart, ad wen-d-kecmen ar umnar. Ma ur ten-terrim ara ɣef umnar, ad wen-d-kecmen ar waguns. Ma ur ten-terrim ara ɣef waguns, ad wen-d-kecmen ar tɣerɣert. Bientôt ad kecmen ar imeṭraḥen-nwen. Donc, bezzaf. Bezzaf-awen. Susem, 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 jusqu'à quand? D acu i wen-d-fkan? D acu ara wen-d-fken? Fkan-awen-d iẓẓan, ssedhuyen-ken s yiẓẓan. Deg wasmi i d-cfiɣ nekkini, depuis 62, ttaken-aɣ-d iẓẓan. Donc, ay Leqbayel, anda ma tellam, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi. Neḥwaǧ-iken. Tukksa n sser, d tin akk i diri, axir lmut wala tukksa n sser. Axir lmut wala k-d-ikcem yiwen s axxam-ik. Axir lmut wala k-ikkes yiwen abernus-ik. Axir lmut wala k-ikkes yiwen tameṭṭut-ik. Axir lmut wala tettwaliḍ mmi-k di lḥebs. Axir lmut wala tettwaliḍ yelli-k wwin-tt ar lḥebs. Neɣ taǧaret-ik, neɣ weltma-k, neɣ yelli-s n ɛemmi-k. Wellah ar yif-it lmut. On doit fermer les routes s'il faut, on doit faire tout. Astufa nestufa. Lxedma ulac, d iɣimi nettɣima. Zzwaǧ ulac, lehna ulac, tameɣra ulac. Tamurt terɣa, ur nesseḥmuy ara. Ilaq ay atmaten, moi, mon action, c'est ça. Fermer les routes pour la gendarmerie algérienne tafuḥant. ولاد الحرام. Rekḍen ɣef lqanun, ur ssinen ara même pas d acu d lqanun. Rekḍen-t. Ḍergen tamurt. Amek sserɣen-aɣ ulac. Anebdu kamel d times. Tura yeggra-d aɣ-ttawin ar lḥebs diɣen. Cemmten-aɣ. Wacu ayen ur xdimen ara? Slaẓen-aɣ. Kksen-aɣ tameslayt. Rran-aɣ d inselmen ur nebɣi ara. Rran-aɣ d aɛraben ur nebɣi ara. Amek ad nessusem? Opprimé, opprimé, jusqu'à quand? Ma yella ur nḥerrek ara d iḥraymiyen am wigi, ad wen-d-iniɣ, c'est le moment. Palestine ad tekkat s yeẓra. I nekni? A nekni meqqar ad newwet s yeẓra. Palestine meqqar iban d aberrani. I nekni? Qqaren Algériens, des Algériens ara d-iruḥen pour les Kabyles algériens, wa ɣ-kkaten, wa ɣ-ttawin ar lḥebs. Sous prétexte tu es kabyle. Ad snulfuyen tura win ufin rebɛa iportablen, neɣ ad d-awin rebɛa iportablen, ad sersen i ṭṭabla, d terroriste. Kunwi, vous êtes des terroristes. Vous, l'Algérie, le gouvernement algérien, c'est un gouvernement terroriste. De toute façon, une plainte a été déposée des criminels. Ah, winnat, win. Vous êtes des voleurs. Ntuma muslimin, ntuma. Muslimin mu'min. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.